Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. «Лукойллэн» президентэз Вагит Алекперов Удмуртие вуылӥз. «Лукойл» туннэ одӥгез бадӟым мувӧй компания, кудӥзлэн автозаправкаосыз ужало Удмуртиын. Матысь дыре компания шаерамы куинь участокъёс вылын мувӧй углеводород кысконъя скважинаос гудыны кутскоз. Та дырозь со Коми, Пермь улосвылъёсын, Сибирьын гинэ ужаз. Таӵе бадӟым инвестор улосвылмылы туж кулэ, шуиз Александр Бречалов, Элькун тӧро. Мувӧй кысконъя выль интыосты усьтон элькунмы понна со выль ужан интыос, инвестициос, вытъёс. Мукет ласянь, промышленностез азинтон. Туннэ элькунысьтымы предприятиос мувӧй газ кысконлы вылӥ ӟечлыко оборудование потто. Ижкарысь пожарно-спасательной спецчасть Приволжск федерал округын тужгес но устоез. Таӵе ёзэсъёс пӧлын ортчем ӵошатсконъёсын асьме спасательёс нырысетӥ инты басьтӥзы. Юргис Алексеев азьланьтоз. Шуэрес учыр вуэм сярысь ивор вуэм бере ик кӧня ке секунд ортчыса спасательёс дась ини потыны. Макем ӝоггес вуозы, сокем тросгес юрттэт сётыны быгатозы, ыштонъёс ӧжытгес луозы. Адямилы юрттыны туж умой кулэ. Котькуд тылпу кысыку, котькуд но со аспӧртэмлыко луэ. Одӥг кадь выездъёс но ку но луо, куке, шуом, может быть, корка ӝуа, куке, может, шуом, машина ӝуа. Котьку но, котьку но кызьы ке но ужаны кулэ. Ваньмызлэн аспӧртэмлыкез вань. Тазьы ик ӝог ужаны быгатэмзэс спасательёс возьматӥзы Удмуртской урамын луэм шуэрес учыр дыръя. Корка куашкам интые ваньмызлэсь вазь вуизы. Котькыӵе учырын соос дась юрттэт сётыны. Милям кылдытэмын туж трос службаос: водолазной служба, кинологъёс, пиротехнической группа, медицинской служба, водолазной служба, служба тушения пожаров, инженерная служба. Со вань службаос быдэс комплекс сёто, кудъёсыныз ми быгатӥськом пӧртэм задачаосты решатьтыны. Куашкам изъёс улысь адямиез шедьтыны юрттӥз Ева нимо пуны. Дышетонъёс дыръя шуэрес учырын кадь югдур кылдытыны ум быгатӥське, но пуныосмы умой ужазы, шуэ Ирина Байкарова. Собакам было достаточно тяжело работать, потому что очень много разной техники, шумов, разных запахов, запахов еды, там, запах крови и, ну, запах адреналина. Нош шуэрес учырез вылысен эскерыны юрттӥзы та частьысь ик пилоттэк лобась аппаратъёс. Со сяна, изъёсты ӝуткан оборудование, аэромобильной группа, шуге-леке шедемъёслы палаткаос пуктон, шунтон, сюдон, адями пырыны быгатымтэ интыосын тылпу кысӥсь робот. Огъя вераса, котькыӵе учыре пожарно-спасательной часть дась юрттэт сётыны. Нош луонлыкъёссэс паськытатон бордын ужъёс ялан азьланьтӥсько. Асьмелэн республикамы туж пӧртэм производствоосын данъяськыны быгатэ. Со производствоосын туж трос пӧртэм арбериос бергало. Со ласянь но пуштылӥз арсенал, тодӥськоды, отын но ужъёс трос нуисько. Ну и тулыс ужрадъёс чаклало на ез, кынмем ез пуштытъяны. Техникаен но оборудованиен парксы табере эшшо но узырмоз. Сыӵе луонлыкъёс усьтӥз Приволжск федерал округын нырысетӥ инты басьтэмзы. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сибирь язвалэсь бырем пудоез ватэм интыос котыртэмын, пусъемын луыны кулэ. Та дыре шаерамы 70 гинэ таӵе шайёс куронъёслы тупало. Нош элькунын 100 сыӵе интыос но 500 биометрической гуос лыдъясько. Шаерамы куд-ог улон интыос Сибирь язваен шайгуослы матэ интыяськемын. Инкуазь узырлыкъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Нестеров верамъя, вань санитар утён улэ шедись коркаос но. Соосты 50-60 ар талэсь азьло пуктыку музъемын висись пудоез ватон гуос сярысь ӧз тодэ. Сьӧлталан, кылсярысь, сыӵе инты ёрос центразы ик. Отын эскерон ужъёсты ортчытонлы элькун коньдэтысь 2 миллион манет висъямын. Йылпумъянъёс тодмо луозы вуоно арын тулыс. Та выллем ик ужпум Кияса ёросын шараямын. Удмуртиысь 25 ужӵектосъёс президент грант басьтозы. Соос фондэн ялэм быръёнъёс пыр потӥзы. Огъя элькунысь 94 куриськон ыстэмын вал. 25 проектъёсты улонэ пыӵатон понна юрттэтлэн быдӟалаез 45 миллион манет пала. Удмурт кылын герӟаськем ужӵектосъёсты пусъёно ке, со «Шунды» огазеяськонлэн «Шудком» ужрадэз, Удмурт Кенешлэн ужӵектосэз карын удмурт но ӟуч кылъёсын вераськонэз пыӵатонлы сӥземын. Озьы коньдонэн юрттэт чакламын шаерамы бадӟым этнографи диктантэз ортчытыны. Глазкарын «Дондытор воршудъёс» проектэз азинтыны, «Шундымурт» театр огазеяськонлы удмурт драматургия школалэсь ужзэ мытыны. Удмуртиысь куинь мурт Приволжск федерал округысь егитъёслэн палатаязы пыриз. Со проектъёсты дасянъя программалэн кивалтӥсез Евгения Ладыжец, «Грифон» центрлэн кивалтӥсез Азалина Закирова но «Лифт» штаблэн кивалтӥсез Дмитрий Шевкунов. Удмуртиысь егитъёслэн парламентсы сямен ик егитъёслэн палатазы но кивалтӥсьёсын кусып герӟет луоз. Егит муртъёсын ӵектэм ужпумъёс федерал инлыкен эскеремын луыны быгатозы. Вань удысын тыршисьёслэсь сюлмаськонъёссэс, тырмымтэосты ми адӟыны, тодыны кулэ, шуиз Удмуртиысь валтӥсь федерал инспектор Дмитрий Мусин. Удмуртиысь пенсиосъя фонд шаерамы улӥсьёслы алонэн вазиське. Фондын ужась ӧнерчиос кариськыса, пӧечи адямиос ветло. Котькин тодыны кулэ, пенси фондын ужасьёс коркась корка уг ветло. Нош берло дыре пӧртэм куриськонъёсъя юрттэт ӵектыса ӧтемтэ куноос вуыло. Соос СНИЛС документэз куро. Озьы ик пусъемын учыръёс, куке эмъяськонниосысь черодъёсын пӧечи ӧнерчиос консультациос нуо. Пенси фондын ужасьёс сыӵе учыръёсы полицие жингыртыны косо. Туннэ Горький чугун сюреслэн Ижкарысь люкетаз пассажирлэн нуналыз радъяськоз. Акциысь чугун сюрес транспортэн ветлӥсьёсын кусыпъёс кылдытон, ӵектонъёсты но вазиськонъёсты люкан пассажиръёсын ужанэз умойгес карон понна чакламын. Дэмланъёсты Ижкарысь Воткинске мынӥсь поездлэн одӥгаз вагоназ кельтыны луоз. Отын ӧнерчиос ужалозы. Озьы ик акци Сарапулысь чугун сюрес вокзалын но мытэмын луоз. Ижысь автомобиль завод Кубае 320 «Лада Вестаос» вузалоз. Та сярысь журналистъёслы ивортӥз предприятилэн кивалтӥсез Михаил Рябов. Куба асьме машинаосты такси службалы басьтэ. Автомобильёсты 5-тӥ толсурозь келялозы, ог люкетэз нуэмын но ни, та уж азьланьтэмын луоз, вераз Михаил Рябов. Нырысетӥ «Лада Вестаез» Ижкарын кык ар талэсь азьло поттӥзы. Туннэ та автомобиль Россиын сяна Германиын, Венгриын, Сербиын, Словакиын, Украинаын, Белоруссиын но бускель мукет кунъёсын вузаське. Одӥгез федерал канал Удмуртия сярысь «Непутёвые заметки» программа дасялоз. Чакланъёсъя, Москваысь съёмочной группа шаерамы куинь нунал ӵоже ужалоз. Со сярысь вераз программалэн директорез Наталья Кузнецова туризмъя календарен тодматскон ужрадын. Программа бордын тыршисьёс автореныз но нуисеныз Дмитрий Крыловен ӵош Удмуртиысь пӧртэм интыосын ужалозы: Калашников нимо музейын, Шарканысь Тол Бабайлэн юртъераз, Лудорвай музей-заповедникын. Удмуртия сярысь адӟытон та ар пумын яке Выль ар кутсконын потоз. Кылбурась, туспуктӥсь, чорыгась, мылкыдын удмурт шаерез яратӥсь. Ваньмыз со Дэбесысь Светлана Федулова сярысь. Туэ сое Геннадий Корепанов-Камский нимо премиен пусйизы. Лауреатэн пумиськылӥз Татьяна Трофимова. Как будто со костёр тылскем, и пуко татын, и тани лампа ӝуа кадь. Прямо тани со полянаын сыӵе туж туж тунсыко, сыӵе чебер инты шедьтӥ. Светлана Федуловалэн котькуд инкуазь туспуктэмез вакчи выжыкыл яке верос. Туспуктылон мукет тунсыкъяськонэныз но, кылбуранэн юн герӟаськемын. Фотоаппаратэзлэн объективаз сюрем интыос сярысь бӧрысь кылбур чуръёсыз вордско. Чорыган гинэ но чорыга. Вот со и самое интересное, со, это, лудэ-а, кытчы ке сикы-а кошке ке, со бертэ ини гуртаз кыӵе ке но темен, шуом, кыӵе ке но кырӟанэн либо кылбурен. Светлана Федуловалэн кӧня ке кылбур бичетъёсыз потӥзы ини. Кышномурт нылпиослы кылбуран удысын но ассэ утча. Та ужез азинтон, выль бичетъёс поттон мылкыдын улэ. Гожъяськисьлэсь кылбуръёссэ синйылтыло шаерысьтымы крезьгурчиос но. Туж шумпотӥсько, Пантелей Кузнецов троссэ кылбуръёсме кырӟан кариз ни. Тани солэн туж ярамон удмурт кырӟан гожтӥз. Сэре «Лымыныл» туж чебер мелодиез. Светлана Федуловалэн кылбуръёсыз вордскем шаерез но инкуазез гажан мылкыдын тырмемын. Солы валэктон утчанэз ӧвӧл, шуэ, со пичиысен пачылмемын. Инкуазь бурдъя, выль чуръёслы мылкыд сётэ. Геннадий Корепанов-Камский нимо премиен пусъемез творчествоезлы тужгес вылӥ дунъетэн лыдъя. Шумпотонэн сюлэм тырме, куке адӟо но дунъяло тонэ, эшшо тросгес ӟечсэ лэсьтэм улэм-вылэм потэ. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна милям ваньмыз. Учке ӝыт адӟытонмес. Ӟеч луэ, нуналды мед удалтоз.